A light from a household is gone. A voice where love is stilled. A place is vacant in our hearts that never can be filled. खरोखरच थॉम्सन, तू आमच्या युवा संघटनेचा सभासद, युवा संघटनेचा अध्यक्ष. तुझ्या जनाने आमची हृदयी ही रिकामी झालेली आहे. तुझी खूप आठवण येते थॉम्सन. तुझा तांशरपणा, तुझा मनमोकळेपणा, तुझी बोलण्याची पद्धत, तुझं चालणं, तुझं वागणं अजूनही आमच्या मनात रेंगाळत आहे. तू जरी स्वर्गीय प्रवासासाठी निघालेला असला तरीसुद्धा आजही तू आमच्यामध्ये अस्तित्वात आहेस. तू आमच्यामध्ये फिरत आहेस, आमच्या बरोबर आहेस ह्याची जाणीव प्रत्येक क्षणाक्षणाला होते. Dear Thompson, we really love you, we really miss you. We will meet one day in our heavenly kingdom. आपण एक दिवस खरोखरच आपल्या स्वर्गीय नंदनवनात भेटू हीच अपेक्षा करून तुझ्यासाठी मी माझी ही भावपूर्वक श्रद्धांजली वाहतो. थँक यू फॉर बिईंग पार्ट ऑफ माय लाईफ. थँक यू फॉर बिईंग माय गुड फ्रेंड. I'll just pray for you, Thompson. Please pray for me. And pray for our youth group. Pray for us. थॉम्सन, आपला थॉम्सन. रेड कार्पेटवरून आपल्या साथीदारांबरोबर नव्यानं उभारलेल्या ह्या फातिमा मातेच्या देवळात प्रवेश करण्याचे स्वप्न उरी बाळगून होता आपला थॉम्सन. पण नियतीनं वेगळीच तयारी केली होती. त्याच रेड कार्पेटवरून, त्याच देऊळमातेच्या आलताराकडे गुलाबाच्या पाकळ्यांच्या वर्षावानं थॉम्सनचं पदार्पण झालं खरं, पण सुखदुःखाची वचने घ्यायला नव्हे, तर इहलोक सोडून सार्वकालिक जीवनाकडे वाटचाल करण्यासाठी. अर्ध्यावर सोडून गेलास रे मित्र. तुझी माझी ओळख ही फार जुनी, पण गेल्या 6 महिन्यात युवक संघटनेत एकत्र काम करण्याची संधी आपल्याला मिळाली. ह्या कालावधीत आपल्यात देवाणघेवाण झाली ती विचारांची, निरनिराळ्या विषयांची, संघटनेची कार्य सुरळीत पार पाडण्यासाठी रचलेल्या योजनांची. तुझी जिद्द, कामाप्रती असलेली चिकाटी, प्रत्येक कार्यक्रम यशस्वी कसा होईल यासाठी तू केलेली धडपड ही खरोखर आम्हा सर्वांना स्फूर्तिदायक ठरली. तुझ्या नेतृत्वाखाली काम करायला आपल्या संघटनेच्या प्रत्येकाला आवडलं. तू प्रेसिडेंट असूनही फक्त नेतृत्वच केलं नाहीस, तर प्रत्येक कार्यक्रमात हेरहेरीनं भाग घेतलास. मग ते नृत्य असो, गायन असो, एकांकिका असो किंवा नाटिका असो. थॉम्सन, तू आमच्यासाठी नेहमीच छोटा पॅकेज बडा धमाका होतास. पण ह्या धमाक्याचा विस्फोट होईल ह्याची तीळ मात्र कल्पना नव्हती रे. थॉम्सन, तू आज स्वर्गीय नंदनवनात आपला वाढदिवस साजरा करीत आहेस. ह्या कल्पनेनंच मन भरून आलं. तू नेहमीच आमच्या आठवणीत असशील. तुझ्या हातून कळत नकळत घडलेल्या लहान थोर अपराधांबद्दल, चुकांबद्दल परमेश्वरानं तुला क्षमा करावी व स्वर्गीय सुख तुला अनुभवायला मिळावे हीच ईश्वर चरणी प्रार्थना. थॉम्सन हा माझा खूप प्रिय मित्र होता. तो माझा मित्र कमी व माझा भाऊ जास्त होता. मला काहीही कामं असलं मी त्याला म्हणायचे, थॉम्सन आपल्याला इथे जायचं आहे. थॉम्सन म्हणायचा, हो मी येतो. आपल्या देवळात मीटिंग असली थॉम्सनला मी सांगायचे, थॉम्सन मला घ्यायला आहे. थॉम्सन म्हणायचा, हो तू रेडी राहा मी येतो. कधीच नाही बोलला व कधीच चिडला नाही का कधीच राग नाही केला. अगदी बहिणीसारखं मला समजून घेतलं त्याने. कधीच चिडला नाही माझ्यावर. आमच्या सर्वांचा लाडका होता. आम्ही सर्वजण त्याच्यावरती इतकं प्रेम करायचो. थॉम्सन, तू जिथे आहे तिथे आम्ही तुझ्यासाठी प्रार्थना करतो. आम्ही तुला खूप मिस करतो थॉम्सन. I still remember that day you said, sports head बनेगा का? You are a proper fit for that position.
I didn't want to continue in the core this year, but just because you had trust in me, which boosted my confidence to take this position. I thank you for that as I got to learn a lot from this team. We had arguments, different point of views, but in the end, we all came to a conclusion and did what's better for the group. I have seen you coordinating with each and every member and getting the work done. That shows how committed you were. Thus, it was very difficult for us as a co-committee members to meet and discuss further agenda without your presence. We all were eagerly waiting to hear your voice. Apart from youth group, I have memories of us playing together. We miss you. Rest in peace. Dear President, from starting our first conversation as friends and discussing how productive we can work as a co-team members, and thus ending our conversation with planning the youth group events to be a successful one, you left us to heavenly abode. Sadly though, you are no longer here, but somehow you remain ever near us. Thank you for raising me higher and bringing out the best in me always. डिअर दादा, आय मिस यू ब्रो. तू गेलास आणि हे जग सुने वाटायला लागले. युअर ॲब्सन्स इज नॉट इझी टू बिलीव्ह. दिस हार्ट स्टिल कॅन्ट बिलीव्ह दॅट यू आर नो मोर. बट यू आर इन अ बेटर प्लेस नाव. आय एम जस्ट थँकफुल दॅट आय गॉट टू बी युअर लिटल ब्रदर. I'm just glad that God gave me a person like you to look up to. I just wish, just for one day, one moment, you come back. Let me give you a proper goodbye. Rest in peace, brother. Rest in peace. To my favorite. In the wilderness of night, while we were awaiting for Christmas, your pure and peaceful soul departed for heavenly journey silently. And the dark night took away the shining star from our lives. You were, are, and always will be the best. And I know someday, somewhere, among the twinkling stars in the sky, among the many smiles that I see, among the blooming flowers, you will meet us. Remember, oh brother, your presence is greatly missed by all. And you are forever in our hearts until we meet again. Till then, have a happy time. Thompson, you are more of brother to me than a friend. From sharing personal experiences and me getting proper views on it from you. Discussing events of our youth group to solving issues together. Brother, I miss your calls, saying that there is a problem. So will you come with me to solve the issue? And we are going and solving the problems together. I will miss that moment when I used to text you whenever there is to be any youth event. Rest in eternal peace, brother. Miss you. Our hearts are full, but we somehow aren't able to find the right words to express what we feel after you left us. God's plan for you was different from what we thought. But I'm sure, for whatever time you were here, you did well. You did good, and I'm sure you were fully prepared when God called you in His paradise. To a dearest friend of mine, for a second you were flying like you always wanted to. Now you will fly forever in skies of azure blue. We'll see your smile in every ray of sunshine after rain, and hear the echo of your laughter over all the pain. The world's a little quieter now. The colors have lost their hue. The birds are singing softly, and our hearts are missing you. Each time we see a little cloud or a rainbow soaring high, we'll think of you and gently wipe a tear from our eye. I miss you, Tommy. Rest in peace.